Sóun háir yián asóliya Ciseng hoiré beson. Yáto Ciseng yián de asé, añára asé de yián de asé asóli, oinno mukkar asé de yián asóli no, endilla hoón. Lekin Ciseng yián de asé asóli nokoli dite hoiyó fare. Ói fanor baujud tará asé de yián bóle asóli hoór, ar zor duar mazé asé de yián de asóli no hoór. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان. Jami muazzaz membaran o samiin keram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yián to añár uggwá muhtaram saile cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Añár sailor húlasa óilde, besa kinar mazé duandare ciz margin asóli, hákikotor mazé honó asóli no, otóba íbar eçé asé de ín asóli, oinno kiyór eçé asé de ín nokoli, en hoiyóre sóon hoón. Otóba oinno kiyór eçé ziín asé, íinottú aró íbaye besedde eçé, íbaye bec dam diyóre besón. Yián tóile edaranor ziín niki besa kina gorédde asé, ítarar honó endilla cásti ói córiyotor mazé asé né? Ar yiánor duara tarár ziyán niki besa kina asé, yiánor mazé háir borkot táibo né? Aññí añár sailor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sailor sualor juab óilde, misá sóon háiyore nizor samanore, nizor ziín niki besedde jinis fottor ókkol asé, íinore bec salu goríbolla, yián kobira guná ókkolor bútottu ekkán bodda guná kobira. Manúic uggwá nizoré nize bicí boro zulúm goróya, íbattú zoddúr fare uddúr toratori Allar hañsé toba goríyoré, yiánottú firi aiyonnán íbar uore zimma daitto. Ar hádis ókkol misá sóon háiyoré besa kina goré de sombonde bicí bicí aiccé de asé. Ér bútottu Muslim Córifor hádis, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de, ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم، المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب. رواه مسلم. Tin kisíma manúic ziínoré Allatala kiyamotor din honó hotá tará nohoibó, tarár mikká rahámotor nozore nosaibó, ar taráre fak sáf nogoríbó, tarálla bicí kóthin azab óibo. Ér bútore uggwá óilde, zibáye niki nizor fajomaré longiré añçu sulgirár nise nizai de, ar zibáye maincóre ehsán gorí baade abar fiti ehsán iánoré zetlat táke. Ar tin lombor mazé óilde zibáye niki misá sóon háiyoré nizor samanoré salu goráito saá, e manúic ín loiyóre Allah subhanahu wa taala kiyamotor din nomatibó, ítarar mikká rahámotor nozore nosaibó, taráre fak sáf nogoríbó, tarálla bóli bicí kóthin azab óibo. Ar hádisor mazé aiccé de Rosul Islame formaiye de, óde Muslim Córifor hádis, من غش فليس منا, ze niki dukabazi goré, yó uggwá añár ummotor bútottu no, añár torika manoi ókkolor bútottu no. Ar ek hádisor mazé borkot zekkán niki asé yián uçí zaiboi de, yián aiccé de asé. Rosul Islam formaiye de, zibáre niki Imam Bukhari de Imam Muslim alaihim rahma, dunú zone rewayat goijjé. Rosul Islam formaiye de ki, البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. Besa kina goróya duní zonolla bóli ektiyar táke, zotún foijjonto tará yiántu ezzon loi ezzon juda ói nozagói. Ar zodi tará duní zone háñsa hoiyé de óile, ar éçe aib taib asé de óile, íinoré boyan goijjé de óile, tóile tará duní zonolla bóli besa kinar mazé Allar torfóttu borkot dháli diya za. Ar zodi óse tará misá hotá hoiyé de óile, ezzon loi ezzon, éçe zeén niki bec kom asé, íinoré luwai raikké de óile, tóile tará duní zonor besa kinar borkot zekkán niki asé, yiánoré mitai fela za, borkot yiánor mazé ar notá. Tóile ze manúic niki besa kinar mazé misá sóon háiyoré, íbaye nizor samanoré salu goríbolla ar zonottú aró íbar éçe asé de ín háthi, hákikotor mazé háthi no. Íbar éçe asé de ín óilde yót faa za de, oinno mikká índilla faa noza, hákikotor mazé faa za. E daranor misá sóon háiyoré zibáye niki nizor samanoré salu goríbolla sar, íba Allaró índilla naformani goróya, Allar Rosuloró naformani goróya. Há, tarfore yó besa kina zekkán niki asé yián sóhi ói zaiboi. Besa kina zekkán niki asé yián, baiyar torfóttu, besa iyar torfóttu, muctori zeggúa niki asé, yó uggwar hañsé zodi foóñiccé de óile, tóile ettór mazé e mustori yíanoré ferok dibálla ar no saá de, eno zodi ódde óile, tóile ettór mazé e besa kina ze ekkán niki asé yían ódode sóhi ói zaiboi, yíanor gá yían nizor zagar mazé salu táibo. Há, kintu besoiya zibá niki asé íbaye misá sóon háiyoré nizottú baade ar kiyóttu endilla nái asóli mal, otóba nizor gín asóli de oinno gín endilla ki asóli no, háthi no. En hoiyóre ze hodún niki misá asá endilla sóon háiyoré ze hodún niki hoó zar, tóile iín Allar hañsé bicí endilla ki naraz goré de, nahúc ó de endilla ciz ókkol Allah taalaye tarár e besa kina inor mazé borkot no rakíbo, borkot no óibo, bolke borkot óibo hán hán laadde háñsa, bolke inor mazé aró Allah taalar gozob edde woid sáza íbar uore endilla ki fori táibo. Zeén niki añárar e futka asé, e futkaré zeén niki sibile, íba dhoóñr hákiyotor mazé honó ki dhoóñr ódde no, eñte batáce endilla fule fangori endilla fúille de, ér bútore hákiyotot kessú nái, aró saf dile, ek kuañta de gua guttú aró endilla simai zagói. Tóile yían yó ze manúic ókkole sóon háiyoré nizor ziín niki saman ókkol asé, iínoré bec salu goríbolla ze misá endilla sóon háiyoré hoódde asé, yíanor duara íballa buli akérotor mazé de woid asé de asé, duniyar mazé yó uggwar zekkán niki endilla borkot asé, borkot yían uçí zaiboi, borkot yían no táibo. Ar bec dam diyoré uggwá ye besibólla saádde, oinno kiyóttu ar en zodi ódde óile, yían óito fare, yían íba anonor mazé íbattú hóros buli bec óiye de óibo, yían óile óito fare. Otóba íbaye e dam óile di faredde, yíanor mazé zodi íba sóon no háiyoré zodi endilla ki hoór hoódde óile, tóile ettór mazé íballa honó ocubida no ór. Ar háñsa óile foijjonto sóon hoónnan yían córiyotor mazé ullík gorá za de, córiyotor mazé etebar goré endilla cizor bútore no. Allah subhanahu wa taala Kuran córif formaiye de asé, "ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم." Tuáñra Allah taalaré tuáñra sóon ziín niki asé, sóon iínor endilla fattor no banaiyó. Hé, kelkudor dhoil gorí endilla tuáñra no banaiyó. E hotalla háñsa mazé foijjonto sóon hoónnan yían córiyotor mazé bála cizor bútore no. Tóile misá cizor mazé zodi endilla ki sóon hádde óile, tóile yían manúic íballa buli, boyonkor íballa buli bicí azab edde woid asé. Tóile oddúr loiyóre añár muhtarom saiyolor sualor juab wazé buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله.